American Pastoral, el derrumbe de el sueño americano que nunca fue. Película basada en el primer libro de la trilogía americana de Philip Roth, ganador del premio Pulitzer y ópera prima de Ewan McGregor. No intentaremos aquí ningún juicio sobre el libro, menos aún sobre la película. Su guión, producción, puesta en escena, quizá más bien recomendamos verla completa y visionarla. El sueño americano, que traducido correctamente debería ser el sueño estadounidense, consiste en la mentira de hacernos creer que Estados Unidos, por un lado, es América y por otro es perfecto, y vivir allí es vivir un sueño perfecto. Pero la realidad es otra. Y la película pastoral americana, American Pastoral, que por la misma razón debiera traducirse en pastoral estadounidense, muestra, aun cuando su director no lo pretenda, exactamente esto. Si asimilamos el significado de pastoral a la idea de poesía bucólica, es decir, a la forma bucólica de ver la vida desde la tranquilidad del campo, donde las cosas solo ocurren cuando deben ocurrir y sin grandes dramas y conflictos, es evidente que la vida de Dawn no es exactamente eso. El conflicto con su hija, que al final la enloquece, lo demuestra y ella termina, en la claridad de su locura, haciéndolo conciencia. De nada sirve el tinte anticomunista del filme y el tratar de demonizar la protesta y la lucha antisistema representada en la destrucción personal de la hija. Say it isn't you. What do I do on Tuesday? Dream, dream, dream. Wednesday, Thursday, come and then I do the same thing Dawn. All over again. Well, Dawn, baby, come on. I do the same thing all over. All right, all right, all right, all right, stop. Stop, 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 stop. How did I end up here? You. You. You wouldn't leave me alone. I just wanted to teach music. That's what I wanted. Teach kids music in the school system and be left alone by boys. That's it. I never wanted to be Miss Union County. Miss crazy New Jersey. Miss America. I wanted a scholarship. I wanted a degree. Job. But then you arrived. You. Those hands. You wouldn't let me breathe. Every time I looked up, there's my boyfriend. Gaga, because I was some ridiculous beauty queen. You're like a child. And you made me a princess. Look where I wound up.
in a madhouse. Cierto es que el yo solo quería demuestra que lo real es que no pudo, que el sueño americano no solo no se realizó y no por haber despertado antes de tiempo, simplemente más bien porque dicho sueño no existe.